Yuh know seh a chicken alone mi cook, yeah. Chicken alone yuh cook? Nothing wrong same way. As long as yuh have di meat kind, yuh know. Taste good though. So mi get some container chicken a grow. Yeah, man. Mi seh, anytime dem backside effect start effecting. Yuh know seh about 4 pound mi get though, and mi cook about half pound today though. It bad, man. Well, mi nuh taste none yet still, yuh know, but yuh, mi give yuh first try. How it taste? How it taste? It look a bit spicy. But mi lose flavor of chicken. Mi nuh feel like mi want more chicken. Mi nuh want more chicken. But mi can smell di blood a pump through yuh vein. Huh? What? Yuh watch now? Yeah, close mouth, Mister Brother. Give me a left hand. What? Give me a left hand.